Sevgili anneler, babalar, hepiniz hoş geldiniz. Ebeveynlik dünyadaki en zor şeylerden biri ve eminim ki siz bunu layığıyla yerine getiriyorsunuz. Fakat zaman zaman çocuğunuzu büyütürken aklınıza takılan sorular veya bazı problemler için ipucu ihtiyaçlarınız oluyor olabilir. Böyle durumlarda internete baktığınızda aslında çok fazla bilgi var ama bu bilgilerin çok büyük bir kısmı da ya sizi endişelendirmekte ya da aklınızdaki soru işaretlerini daha da arttırmakta. Böyle durumlar için güvenilir bir bilgi arıyorsanız ve çocuğunuzun aklınız arkanızda kalmadan büyütmek istiyorsanız tam da doğru yerdesiniz. Hadi isterseniz siz de bu büyük aileye dahil olun ve çocuğunuzu beraber güvenle büyütelim. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açarak her videodan anında haberdar olmayı unutmayın. O zaman tekrardan hoş geldiniz diyorum. İyi ki de geldiniz.